Tū Mokemoke is a mōteatea and a journey through our Tauranga Moana, reciting marae, tupuna and sites of significance. Join us as we learn this local waiata and explore our rohe, mai ngā kuri ā-whārei ki te tumu. E noho ana au ki tōku taumata ki te tūara o Puhikaiwaka. Ko Taharangi te tangata, ko Whakatauaki, ko Tauranga taua, ko Karioi, ko Pikirangi, ko Te Huinga, ko Te Pirau. Ko Mātaatua te waka, ko Ngāi Te Rangi te iwi, ko Opaunui te marae, ko Rongomai Nohorangi te whare tūpuna, ko Paewhitu te whare kai, ko Te Ngariki Raukawa Takahi Paru Kāwhaki Pō te hapū. Taku ihi, taku ehi, taku wanawana. Maranga mai ara i. E muri ahiahi takoto ki te moenga. Te Ngare are the native inhabitants of Rangiwaea Island and trace their ancestry back to Ngā Mārama, a pre-Māori civilization of the greater Tauranga region. We whakapapa to Te Papa Ūnahi, Te Puru Kūpenga, Tainui, Te Arawa, Tākitimu and Mātaatua. Today, we predominantly affiliate with Ngāi Te Rangi as our iwi. The home of Te Ngare is at Ōpounui, Rangiwaea Island. Today, we are bereft of our whare tūpuna, Rōmai Nohorangi and his wife, Paewhitu, for whom our wharekai was named. Both these buildings were pulled down due to age and concern for safety. Rōmai Nohorangi and Paewhitu are now immortalised as the amo of our whare, Te Haka Te Tūpere at Rangiwaea, which serves us as the marae for the whole of the island and its people. The name of our pā, Ōpōnui, as well as other place names on the island, describes the winds that blow along the ridges and shores of Rangiwaea. Ōpōnui the wind is also known as Te Hautonga. There is a kiwa, a high point midway between the two known pā sites of the day, Rangiwaea and Ōpōnui. This was once a fortified pā in the ancient times before the arrival of the Great Migration of waka. We know this pā to be called Te Karaka. Ngā waitahanga, the trenches of this pā were still clearly visible in the 1990s. It was thought to last be in use during the New Zealand Land Wars, specifically the ones here in Tauranga, Pukehinahina and Te Ranga, where it was prepared to shelter and conceal the women and children of the island. One of the famed names from these battles is Henare Taratoa, whose origin is our kāinga here at Ōpounui and his heritage being Te Ngare. Pupuhi te hau tonga, takataka tū ki Ōpounui, tēnei ahau ko Te Ngare ki Raukawa, takahi paru, kāwhaki pō. Te wā o tō tātou tūpuna Taharangi, ā, i a ia e noho ana i Ōpōnui, me Ōtūmōtai anō hoki, tērā pāpā koroua o tātou, ā, i a ia he, he mōkai, he tuna. Ko te ingoa o taua tuna a Puhikaiwaka. Taharangi used to feed his eel, Puhikaiwaka, kūmara, a hāngi kūmara. If the eel ate the whole kūmara, it was a good sign. And our warriors would be victorious in battle. If he only ate half the kumara, Taharangi being the strategist he was, he would put his torekai huruhuru hou ki mua rānō, his unseasoned warriors up the front, and his ika-a-whiro placed them at the back.